sem er hent í ruslatunnu. Þau safnast saman á haugum brostinna drauma. Hatari er margmiðlunarverkefni og hefur það fyrir sjónum að varpa eins konar spegli, kannski spegilmynd á samfélagið. Ævi þín er útbrunnir stubbur í hringirandi öskubaka. Og við sjáum hverstagsleikan sem svikamiljuinn og Hatari varð til að afhjúpa þessa svikamiljuinn. Hugðarefni okkar eru mörg, aftur á dauðanum, umbyltingu á samfélagi manna, neyslusamfélagið, tilgerðin sem felst í mannlegri tilveru, heimsendir, það er myndheimur, það eru vídeo, það er ákveðið viðmót í því hvernig við komum fram á netmiðlum. Komum ekki fram annar staðar en á netmiðlum sem við hönnum sjálfir. Við fæðumst inn í ákveðið ástand, samfélagi snjallmiðla og samfélagi stöðurar, sviðsetningar. Það sem okkar ímynd gengur í raun kaupum og sölum. Það er í þessu andrúmslofti sem populisminn er að hreiðra sig aftur, vestan hafs og á meginlandinu. Við getum ekki breytt hlutunum, við getum í besta falli afhjúpa þá. Þú lítur til baka og hugsar af hverju seldi ég mig? Af hverju seldi ég mig? Við sjáum enga ástæðu til að einskorða okkur við tónlistamiðilinn. Hann er að mörguleiti takmarkaður og bundinn í ákveðnar kringumstæður sem eru gjarnan tengdar við óhóflega drykju og neyslu af ýmsu tagi, neyslu af ímynd. Graf alvarlega er upp á sviði og búumst við að fólk taki þessu alvarlega. Þetta er óumflýjanlegur raunveruleiki, rétt eins og það er óumflýjanlegur raunveruleiki að stöðugt að vera að selja sjálfan sig. Þegar við seljum okkur, þá verður það fyrir mjög mikið. Þú lítur til baka og hugsar, af hverju seldi ég mig? Af hverju seldi ég mig? Ekki fyrir meira! Allstað sé slíkja, ákveðin slíkja af kaldhæðni og tvíræðni sem birtist í öllum miðlum, allri list. Til þess að ná í gegnum þessa slíkju þarf að taka sterkt til orða. Það þarf í rauninni að öskra svo einhver heyri í þér.